Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Коронавирусы инфекци рабӕрӕг кӕныны нысанӕн суткӕйы дӕргъы нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыд 133 басгӕрсты. Уыдонӕй 47 равдыстой ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ, фехъусын кодта сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ. Пандемияйы фӕзындӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны коронавирус рабӕрӕг ӕдӕппӕт 670 адӕймагӕн. Санитарон ӕмӕ эпидемиологон нормӕтӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ ӕххӕст кӕнын, стӕй адӕмимӕ къаддӕр ӕмбӕлын, ахӕм хъуыдыйыл хӕст хъуамӕ уа алы ӕмбӕстаг дӕр, афтӕ фӕдзӕхсынц дохтыртӕ дӕр. Коронавирусы инфекци апарахат нӕ республикӕйы дӕрддзӕф къуымты дӕр. Ныртӕккӕ Къуыдаргомы уавӕр куыд у ӕмӕ низы ныхмӕ ам цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ исӕн къорд. Республикӕйы коронавирус кӕй апарахат, уый фӕдыл нӕ исӕн къорд ацыд республикӕйы дыккаг горӕт Къуайсамӕ, цӕмӕй уым дӕр уавӕр бабӕрӕг кӕнӕм. Уазӕгуарзон ӕмӕ хъӕлдзӕг горӕты уынгты уыйбӕрц адӕм нал змӕлы. Иутӕ сӕхи бааууон кодтой хӕдзӕрттӕ, иннӕтӕ дарынц маскӕтӕ. Уынгты фембӕлӕн ис, хӕдзары бадынӕй чи сфӕлмӕцыд ӕмӕ сатӕг уӕлдӕфмӕ чи тезгъо кӕны, ахӕм адӕмыл. Ода фӕкъаддӕр сты, одам ӕппындӕр ӕддӕмӕ ничи орсаве хофтӕ ивыстам, одаймог морохизвиттама хажор иунӕгӕй вӕймӕ мӕ бун нау хажоры ма торохизен ӕддӕмӕ вадаше сорозун. Грип манел наэрмоушен ис. Ма куылаг пъоркъободы куы мӕнӕ хофта исчема дӕр вохсдар лаг навандема лаг вохс искӕмӕ лӕууо. Офта дорд дордӕй кӕрӕдзимӕ ныхӕстӕ кӕнӕм. Ерынтӕккӕ низӕй чи нӕ тӕрсы, по-моему, ахӕм адӕм нӕй. Ам дӕр тынг тарстысты, мӕнӕ зӕрӕдтӕ иуылдӕр бахаудтой больницӕмӕ, сӕ фылдӕр. Ерын сын шы у, уый дӕр бӕрӕг нӕу нӕма. Это грипп простой или ковид шы у, не зонӕм. Фӕлӕ афтӕ ситуацию, как можем, нӕхи хъахъхъӕнӕм, сывӕллӕтты хъахъхъӕнӕм, не скъола дӕр нын рыхгӕдтой, уыдон дӕр сӕ атымбылтӕ вӕййынц сывӕллӕттӕ дӕр иумӕ, фӕлӕ стараемся сӕ ма уарзӕм кӕрӕдзимӕ ввахс. Соблюдать кӕнынц мератӕ, сӕ фылдӕр сӕ маскъотимӕ. Ӕз мӕнӕ раирвӕзтӕн маскъа балхӕнон аптекӕй, аптекӕ дӕр ӕхгӕд. Хостӕ нӕм нӕй. Иууыл стырдӕр проблемӕ у хауисто, хос нӕ балхӕнджынӕ. Коронавирусӕй нӕ тӕрсут? Нӕ. Ма саразут йӕ ныхмӕ? Ничего. Ничего. Ма маскъатӕ син нӕ дӕр? Нӕ, нӕ, ничего. Къуайсайы коронавирус апарахат дыууӕ къуырийы размӕ. Цӕвиттон, уӕд комбӕсты уыд дыууӕ зианы ӕмӕ ирон адӕм та хӕринагмӕ ӕнӕмӕнг фӕцӕуынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вирус та ахӕм бынӕттӕ уарзы ӕмӕ низ апарахат. Басгӕрстытӕ уадзыны фӕстиуӕгӕн инфекци рабӕрӕг 78 адӕймагӕн. 14-ӕй дзы хуыссынц рынчындоны. Иуыл уӕззау та чи вӕййы, уыдон та арвитынц Цхинвалы рынчындонмӕ. Къуайсайы рынчындоны сӕйраг дохтыр Цхуырбаты Ульяна куыд банысан кодта, афтӕмӕй медицинон уагдонӕн ис къорд проблемӕйы. У нас как бы нет запаса кислорода. При лечении таких больных это очень важный компонент лечения. А из города вам не поставляют? Из города у нас нет баллонов. Есть маленькие баллоны, мӕнӕ на реанимобиле баллонтӕ. Вот знон сӕ байзаг кодтам, ӕрбаластам сӕ, и вот за ночь они у нас закончились. Мӕнӕ та сӕ ерын ӕрвитӕм, мӕ та ӕрбаласджыстӕм нӕуӕгӕй. Но они маленькие, эры постоянно джевкот улӕфы иу рынчын тяжелый, ну, тяжелый Уӕдӕрдӕг суткӕй фӕгу. Рынчындоны ис ӕртӕ радгӕс дохтыры. Сӕйраг дохтыр фыццаджы рӕнхъыты фӕрынчын коронавирусы инфекцийӕ рог формӕйӕ, фӕлӕ адзӕбӕх. Уый радзырдта рынчынтӕн куыд ӕххуыс кӕны, уыдӕттыл. Мы постоянно на связи с пульмонологами, с инфекционной больницей. Мы постоянно у них консультируемся, и мы выполняем все их рекомендации. Медикаментозно, в принципе, то, что нам рекомендуют пульмонологи, мы все это делаем здесь. И самая большая проблема, наверное, все-таки в кислороде. И ну, мы не имеем возможности проверять их на КТ. Вот отправляем самых таких подозрительных, самых тяжелых, вот сейчас мы отправляем на проверку. Мы запрашиваем заранее, чтобы нам подготовили места, и то Это большая проблема, вы сами знаете тоже по Цхинвалу, что мест нет, катастрофически нету мест. Къуайсайы рынчынтӕ ис 70-йӕ фылдӕр. Сӕ фылдӕр хай хос кӕны амбулаторон ӕгъдауӕй, ома рынчындонмӕ ӕрбацӕуынц процедурӕтӕм. Ӕрмӕст знон ковиды симптомтимӕ рынчындонмӕ бахатыд 12 адӕймаджы. Рынчындоны чи хуыссы, уыдон сты дохтырты иудадзыг хъусдарды бын. Кое-что мы вчера получили из лекарств, но по-честному в основном покупают сами больные. Родственники помогают, присылают. Вот с Владикавказа очень многим прислали. В городе тоже они достают. У нас в аптеке тоже бывает. Хосты хъуагдзинад ис горӕтӕн йӕхи мидӕг. Нӕ исӕн къорд бацымыдис кодта ӕмӕ бацыд горӕты аптечытӕй сӕ иумӕ, цӕмӕй цы хостӕ нӕ фаг кӕны, уыдон базонӕм. Интӕккӕ тынг ӕвзӕр у хабар. Уымӕ ӕмӕ фӕндаги размӕ уыд ихгӕд, вахтӕгӕзонд, почти рдӕгазмӕ хос нишаластой, ма размӕ сӕ хостӕ студон иууылдӕр ауайсты. Ма йӕ иу хатт ныззакъаз кодтам, ма ще ныззакъаз кодтам, уыдонӕн дӕр сирдагдӕр не рцыдысты. Во-первых, уже куыддӕр через интернет райдыдтой заказ кӕнын, раздӕр куыд уыди, ничего дӕр уыди. Ерын та уже афтӕ нал у. Ма та иннӕгай ныззакъаз кодтам, ничего нам нал и, антибиотиктӕ почти ничи нӕй, противовируснитӕ нӕй. Сами тынг аудын агурынч противовируснитӕ. Нӕм тынг тынг ӕвзӕр именно гриппы тыххӕй вообще. Ма ӕргътӕм гӕсгӕ та куыд у? Ӕргътӕ дӕр фӕзынаргъдӕр сты. Уымӕ через интернет уже сынагай налог сӕвӕрдтой 6%, ма уже и соответственно хъуамӕ ды дӕр дӕр аргъ скӕнай, дӕр гӕнӕнджынӕй. Теблойты Светлана куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ ӕрмкъухтӕ, маскӕтӕ ӕмӕ антисептикты хъуагдзинад нырма нӕй, фӕлӕ исӕм мадзӕлттӕ, цӕмӕй коронавирусы инфекци дарддӕр ма парахат кӕна. Уый тыххӕй хъӕуы хи ахибар кӕнын ӕмӕ адӕмимӕ къаддӕр ӕмбӕлын, санитарон ӕмӕ эпидемиологон нормӕтӕ хъахъхъӕнын. Ӕмӕ адӕймаг йӕхи взӕр куы фӕхата, уӕд та ӕвӕстиатӕй хъӕуы дохтыртӕм бахатын. Джиоты Оксана, Цоциты Марианна, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Коронавирусы пандемиямӕ ӕнӕкӕсгӕ дарддӕр дӕр конд цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Ныртӕккӕ аразджытӕ кусынц базаргӕнӕн ӕмӕ Табуты Родионы уынгты хӕрзарӕзтадыл. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕппӕт куыстыты дӕр хъуамӕ фӕуой, цалынмӕ боныгъӕд фадат дӕтты, уӕдмӕ. Ацы бонты паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой базаргӕнӕн ӕмӕ Табуты Родионы уынгтыл асфальты дыккаг фӕлтӕр ӕвӕрынмӕ. Ӕрбаластой уӕззау кусӕг техникӕ, асфальт ӕмӕ ӕрӕвнӕлдтой куыстмӕ. Работы ведем на улице Торговая и улице Табуева. На улице Табуева 27 числа уложили 2800 квадратов асфальтобетонного покрытия. На Табуева улице работы по укладке проезжей части уже завершены. Сегодня планируем на Торговой уложить 1500 квадратов асфальтобетонного покрытия. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы прораб куыд банысан кодта, афтӕмӕй асфальты цъар хъуамӕ ӕвӕрд ӕрцыдаид раздӕр, фӕлӕ куыстытӕ бакъуылымпы кодта коронавирусы пандемия. Фӕндагаразджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй асфальт скӕныны фӕстӕ та ацы уынгтӕ хъуамӕ ӕрцӕуой хӕрзарӕзт. На этих двух улицах останется провести, значит, укладку тротуарной плитки, установить светильники на опорах и нанести разметку. Остальные работы завершены. Планируем из оставшихся работ большую часть объема завершить в течение 2 недель. Думаю, к середине ноября месяца все объемы работ на этих двух улицах будут уже сданы и улица будет введена в эксплуатацию. Кусджытӕ аудгӕ ахаст ӕвдисынц ӕппӕт техникӕмӕ дӕр. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ кусынц ӕрвылбон дӕр. Куыстытӕ иууылдӕр бакӕнын хъӕуы, цалынмӕ къӕвдатӕ нӕ райдыдтой, уӕдмӕ. Тыбылты Эльвира, Чихойты Альдина, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Хъаст кӕнынц, фӕлӕ проблемӕ иуварс нӕ цӕуы. Зӕдбадӕны хъӕуы цӕрджытӕ катай ппары сӕ хӕдзӕрттӕм ӕввахс цы брондон ис, уый. Ам калынц алыгъуызон брон ӕмӕ уый та ӕппӕрццагӕй ӕндавы ӕрмӕст адӕмы ӕнӕниздзинадыл нӕ, фӕлӕ зиан хӕссы фосӕн дӕр. Знауыры районы Зӕдбадӕны раздӕры Торманиулийы хъӕуы цӕрджыты ныр дыккаг аз тынг тыхсын кӕны, сӕ хӕдзӕрттӕм ӕввахс цы бырондон сырӕзт, уый. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ бирӕ рӕттӕм бахъаст кодтой, фӕлӕ сӕ проблемӕ скъуыддзаггонд нӕма ӕрцыд. Уый ӕмрӕстӕджы та адӕмӕн хӕссы зиан. Кӕд ӕмӕ дзы раздӕр калдтой ӕрмӕстдӕр арӕзтадон бырон, уӕд дзы ныр та фенӕн ис хӕдзарон быронӕй алцыдӕр. Уым та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хизы фос дӕр ӕмӕ сын зиан хӕссынц. Уазӕй фылдӕр у фылдӕр, фылдӕр ласынч, журӕм цын, мӕ нисӕмӕй нӕ сӕттынч. Мӕ цын мӕ бон сын ницы у. Ӕз зиан фӕкодтон, мӕ хъуг амарди. 70 тысячи дон аппӕрстон. Цыдӕр бахордта мӕнӕ мусор. Наврӕ раздӕр администрацийы уыдис, уымӕн дӕр загътам, ЖКХ-йӕн дӕр загътам, сельсоветы чи куыста, раздӕр уымӕн дӕр бирӕ хӕттыты. Фӕлӕ ницы. Пожар уыдис. Мӕ пожарнимӕ фӕзырдтам Знаврӕ, Знаврӕ ӕрбацыдысты, полностью йӕ нахӕссын кодтой. Стӕй се фӕстӕ Чъребамӕ фӕзырдтам, Чъреба ӕрбацыдысты мӕ фараст сахатмӕ хуыссын кодтой. Уымӕн ӕмӕ йӕ бирӕ мӕнӕ хусеттӕ, мӕнӕ хуыссыдысты. Афтӕ фӕтарстӕн ӕз дӕр, мӕ куыд мӕнӕ Риза, афтӕрыстӕн, мӕхимӕ нал сыдтӕн. Иу сахат ма куы сапъаздат кодтаид пожарный, уӕд басыгъдаиккам мах дӕр. Ацы фарсты фӕдыл нӕ исӕн къорд бахатыд Хъорнисы хъӕуы хъӕууон администрацимӕ. Куыд нын загътой, уымӕ гӕсгӕ уавӕр уыдонӕн дӕр зынгонд у. Проблема махӕн нӕ зонгӕ нӕу, уже фарон дӕр тынг бирӕ зырд ссыдис. Зонынчӕй куыд хъӕуон администраци, афтӕ районы администраци дӕр, афтӕ ӕмӕ ма санэпидстанци дӕр, куыд горӕты, афтӕ районы дӕр. Фарон дӕр ӕрбацыдыстӕм, участковыйтимӕ дӕр ахӕм фӕлӕууыдыстӕм, хъахъхъӕдтам сӕ, чи ласджын ис, кӕсӕй хӕсдзысты ӕмӕ джы никӕй ӕрбаййӕфтам. Цалдӕр хатты ӕрбацыдыстӕм. Бирӕ хатты уыдис, мӕ иу райсомӕй сихормӕ дӕр афтӕ дежурствотӕ кодтам цалдӕр боны. Мӕ джы никӕй баййӕфтам. Джы ласын чындӕр хъӕутӕй дӕр хӕуи дӕр моджы ис. Мӕ пожар дӕр сын, конечно, уыдис бонты басыгътой сӕ ӕхсӕвыгон сӕ ласынч, мӕ сӕ сужынч. Мӕ уый дӕр у тас хӕдзӕрттӕм куы сӕуысты ахӕм дымгӕ боны уымӕй дӕр. Фехъусын кӕнджыстӕм ноджы иу хатт дӕр нӕ уый дӕр сын тынг журӕм, цӕмӕй сӕ мусор кӕм ӕмбӕлы, хӕм калуи, бырӕдон калӕн урнатӕ, алы хъӕуы дӕр цалдӕр рӕтты остановкӕтӕм хӕстӕг лӕууынч. Алы райсом дӕр рацӕуы стыр машинӕмӕ сӕ бафснайынч. Мӕ сын журӕм ноджыдӕр ма сын хъусын кӕнджыстӕм, цӕмӕй сӕ сӕ бырӕттӕ калой кӕм ӕмбӕлы, хӕм. Ашы бырӕндонӕн та ис хъуамӕ ныгӕд ӕрцӕуа, мӕ дарддӕрджы мачиуал цӕмӕй ма кала алкӕй дӕр хаусы куыст бакӕнджыстӕм, фӕдзӕхсыстӕм. Ахасы проблема куыст савджини службӕ бон дӕр фехъусын кӕнджыстӕм, махмӕ сымбӕлы ныффыссыстӕм районмӕ дӕр, санэпидстанцимӕ дӕр, участковыйтӕм дӕр фехъусын кӕнджыстӕм, фӕлӕ ерын куыд зонут уӕхӕдӕг, ашы карантин рӕстӕджы цъус гӕнӕни йӕ сроктӕ адаргъдӕр уый. Фӕлӕ куыст нӕмӕнгӕй ӕрсавджинис. Хъорнисы хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕсгӕнӕг нын ныфс бавӕрдта, сӕхирдыгӕй ӕппӕт дӕр кӕй сараздзысты, цӕмӕй проблемӕ скъуыддзаггонд ӕрцӕуа. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Фӕсарӕнты цӕрӕг уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты ӕрбаиу кӕнын, стӕй уырыссаг культурӕ парахат кӕнын. Уый нысанӕн нӕ паддзахадон университеты бындурыл баконд ӕрцыд фонд «Русский мир». Йӕ баконды цытджын церемонийы хайад райста бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты официалонӕй бакодтой фонд «Русский мир»-ы центр. Мадзалы хайад райстой университеты лектортӕ, студенттӕ, скъолаты ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ма хицауады уӕнгтӕ. Уазджытыл ӕмбӕлдысты уырыссаг ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ каравай ӕмӕ цӕххимӕ. Уый фӕстӕ равдыстой чысыл видеоролик фонд «Русский мир»-ы куысты фӕдыл. Университеты ректор Тедеты Вадим банысан кодта, абон ӕцӕг бӕрӕгбон кӕй у ӕрмӕст ахуырадон уагдонӕн нӕ, фӕлӕ ма республикӕйӕн дӕр. Уырыссаг центр фыццаджыдӕр у фонд «Русский мир»-ы бирӕфункционалон минӕварад. Йӕ сӕйраг нысаниуӕг у фӕсарӕнты цӕрӕг уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты ӕрбаиу кӕнын, афтӕ ма уырыссаг культурӕ парахат кӕнын. Впервые за нашу историю открываем русский центр фонда «Русский мир». Мы к этому шли давно. Вы знаете, что в школе номер 6 среднеобщеобразовательной уже работает кабинет русского мира. Дай бог здоровья руководству школы. И я думаю, что именно русский центр, который сегодня уже по большому счету создан в нашем университете, станет тем связующим звеном, который будет обобщать все силы в республике, которые будут пропагандировать русский язык, русскую культуру и великую русскую историю. Ахӕм нысаниуӕгджын бонмӕ фӕхуыдтой президент Бибылты Анатолийы дӕр, фӕлӕ паддзахады сӕргълӕууӕг коронавирусӕй кӕй фӕрынчын, уымӕ гӕсгӕ президенты номӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта президенты администрацийы сӕргълӕууӕг Козаты Игорь. Позвольте зачитать приветственное слово от имени президента нашей республики. Уважаемые коллеги, сердечно приветствую вас по случаю открытия русского центра в городе Цхинвал, Южной Осетии. Я очень рад, что Россия, действуя в русле мировых традиций, основала в нашей республике организацию, поддерживающую национальные и культурные проекты. Несомненно, этот центр будет тем местом, где будут взаимодействовать две культуры и будет иметь место взаимопроникновение и обогащение друг друга. Выражаю надежду на дальнейшее плодотворное сотрудничество по консолидации русского мира в Закавказском регионе. Хочу пожелать успехов в работе Российского культурного центра, выполнения поставленных перед ним целей и задач, которые, несомненно, будут способствовать укреплению дружбы между нашими странами и народами. Анатолий Бибилов, президент Республики Южная Осетия. Козаты Игорь президент Бибылты Анатолийы номӕй схорзӕхджын кодта «Русский мир»-ы телекомпанийы директор Всеволод Железновы. Уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд нӕ республикӕйы Фыдыбӕстон хӕсты фӕуӕлахизыл 10 азы сыххӕсты цытӕн майдан. Во знаменование десятилетия Победы в Отечественной войне народа Южной Осетии Железнова Всеволода Игоревича, директора фонда «Русский мир». Поздравляю вас. Фонд «Русский мир»-ы центр Хуссар Ирыстоны университеты бакӕныны бадзырд бафыст ӕрцыд фарон фонды къухдариуӕгадимӕ. Фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ фонды центр бакӕнын бантыст ӕрмӕстдӕр ныр. «Русский мир» открывает в ведущих вузах по всему миру. То есть и Юго-Осетинский госуниверситет в данном случае, я думаю, что попал в хорошую компанию. Естественно, я от всей души желаю и Юго-Осетинскому госуниверситету, и Русскому центру, который вот здесь прекрасный, светлый, воспользоваться в полном объеме теми возможностями, которые в настоящее время, скажем так, открываются перед и вузом, и перед русским центром. Это и возможность и коммуникации с ведущими вузами, это и возможность использования данной площадки, то есть в самых различных и образовательных, и других мероприятиях. Но со своей стороны фонд «Русский мир», безусловно, рассматривает открытие русского центра как очередной и важный шаг в развитии своего присутствия в Южной Осетии и, естественно, как важный шаг в развитии сотрудничества с Юго-Осетинским госуниверситетом. Фонд «Русский мир» Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты центрӕн балхӕдта ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ, компьютертӕ, проектортӕ, афтӕ ма методикон ӕмӕ зонадон литературӕ. Сразу же в начале своего выступления поблагодарить и тех, кто приложил к открытию центра много усилий, потому что это долгожданное событие, это значимое событие в истории развития вуза, в истории развития нашего государства стало возможно благодаря труду, долгим стараниям ректора университета, посольства Российской Федерации, представительству Россотрудничества, да и нас, преподавателей, которые очень много лет назад уже думали и хотели, выражали свое желание создать русский культурный центр здесь, в университете. Официалон хайы фӕстӕ уазджытӕн ӕвдыст ӕрцыд чысыл концерт. Где плывут облака, где рождается свет, и от света строка, где рождается музыка. Бязырты Стелла, Хъоцыты Александр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Йӕ куыстытӕ ӕрмӕст цымыдисон нӕ вӕййынц, фӕлӕ ма дисы бафтауынц адӕмы дӕр. Зӕрдӕргъӕвд чызг Хъарданты Алана 3 азы размӕ райдыдта ирон матрешкӕтӕ аразын ӕмӕ йын ис хорз ӕнтыст. Йӕ куыстытӕ вӕййынц равдыстыты дӕр ӕмӕ фадатмӕ гӕсгӕ йӕ дӕсниадыл цайдагъ кӕны рӕзгӕ фӕлтӕры дӕр. Мӕнӕ афтӕ Хъарданты Алана райдайы кусын ног дзаумайыл. Ирон матрешкӕтӕ кӕнын райдыдта 3 азы размӕ. Уымӕй йӕ сразӕнгард кодта йӕ райгуырӕн зӕхмӕ уарзондзинад. Фыццаг уал бацӕттӕ кӕны хъӕдырмӕг. Сусхъӕдын сласынц Новгородӕй. Уый фӕстӕ алыгъуызон ахорӕнтӕ, разӕнгард ӕмӕ зӕрдӕргъӕвды руаджы сӕвзӕры ирон аив матрешкӕ. Когда я была в каких-то больших городах, таких как Москва, Питер, я любила заходить в сувенирные магазины. И я всегда обращала внимание на деревянные заготовки, особенно на матрешки. Они были разные, естественно, это как русский сувенир. Но как-то раз я встретила в одном магазине матрешку какой-то национальности, я так точно не поняла по костюму, но она была очень красиво расписана со своими какими-то национальными вот украшениями, в общем, мне она очень понравилась, и у меня как-то мысль в голове зародилась, что вот можно и осетинскую сделать. Цӕмӕй иу аив кукла рауайа, уый тыххӕй ахӕм дӕсныйы рӕстӕгӕй бахъӕуы иу къуыри. Рауайынц алыхуызон, пайда кӕны акрил ахорӕнтӕй, чысылӕй стырӕй сты аив ӕмӕ рӕсугъд. Хъарданты Алан арӕх саразы дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, вӕййынц цымыдисон, архайы республикӕйы алыгъуызон мадзӕлтты, йӕ куыстытӕ ӕрӕвӕры равдыстыты. Дисы бафтауынц адӕмы, йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ алы адӕймагӕн дӕр хъуамӕ уа уарзон куыст, цӕмӕй йӕ уӕгъд рӕстӕг зӕрдӕргъӕвдимӕ пайдаимӕ арвита. Джиоты Оксана, Тадтаты Зарина, телекомпани Ир, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фарӕстӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни сирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕв 11 градусы, ирд уыдзӕни Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.